Gadewch ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am fraint unwaith eto cael dod ger dyfron ac yn gallu dod nid trwy unrhyw heiddiant sydd yn rhan ohonom ni ond yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n cyflwyno amser byr yma i ti yn gofyn i ti bendithio i saint myfyrdodau yma a'r emynau ond hefyd i'r rhai sydd eto heb gredu y bydd rhywbeth fydd yn cael ei ddefnyddio i ddwy'n ffrwyth i dogoneddi di. Tyrd gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, hoffwn ni edrych ar yr emyn o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Bob tro ni'n canu, mae yna rhywbeth am ganu emynau Cymraeg. Unrhyw iaith, ond mae yna rhywbeth am yr emynau Cymraeg sydd yn dyrchafu profiad y Cristion, mae'n iachadwriaeth dyrchafu Iesu Grist a'i waith ar y groes. Ac lle chi ddewis unrhyw emyn a siarad am oriau am bob un. Nid y bwriad heddi ac unrhyw ddwrnod yw i siarad am unrhyw bethau academaidd neu unrhyw beth barddonol. Yr hyn dwi eisiau weld a'i rhannu yw y profiadau i ni fel Cristnogion yn ei gael wrth ganu'r emynau yma ac hefyd falle i'r rhai di-gred. Falle bydd yna rhyw her iddyn nhw wrth wrando ar rhain. Achos mae'r emyn yma'n sicr i chi. Byddwch chi'n dychmygu weld, dyna chi ddisgrifiad, tystiolaeth o sut deithon ni gredu, o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw ni feddaf enw gwell. Ond nid i ni gallu tystio hynny. Yr adeg honno, cyn i ni ddod yn Gristion, cyn i ddod i gredu, yr ymdeimlad yna o'n pechod ni. Ac ar ofn o ddod lan at Dduw, yr ofn o ddod lan at unrhyw un i siarad am y pethau yma, roedd pethau mor ddwys a'r gyhoeddiad yn cynyddu, a'r ofnau'n cynyddu ac yn teimlo'n pechod, pechadur yw fy enw ni feddaf enw gwell. Mae'r dyddiau o ddadle gyda phobl am ein pechod ni a bod hyn a'r llall yn iawn wedi hen fynd. Mae'r ysbryd glân nawr wedi agor llygaid yr enaid ac wedi dangos ein pechod a nawr i ni ddim yn dadle dim mwy, i ni'n dweud o pechadur yw fy enw. Pa galw fi unrhyw beth arall, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Oes na rhywun, efallai sydd yn gwrando, sydd yn mynd trwy'r profiad yma, wedi gweld ei pechod ac falle'n teimlo does dim gobaith. Pa obeth sydd i rwy'n fel fi? A'r hyn i chi'n ei geisio trigaredd ac i chi ddim yn siŵr, oes na trigaredd? Trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf, di ddim yn rhoi'r ffidil yn yr tro ar ôl y tro cyntaf. Di'r un sydd yn ceisio ddim yn gwneud hynny, mae'r un sydd yn ceisio yn parhau i geisio. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf, sdim byd arall yn bwysig. Chi'n ambell waith, mae pobl yn cael profiad fel hyn, lle chi yn teimlo'n gorfforol sal ambell waith. Ddim eisiau bwyd, yn poeni am hyn a llall achos mae'r ymwybyddiaeth o bechod a'r angen am drigaredd a chi'n teimlo rwy'n marw onys caf. Rhaid i fi gael. Mae'r emynydd yn mynd ymlaen. Pechadur wyf mi welaf o Dduw, na allaf ddim rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog o bydd, drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf trwy mywyd hyd fy medd, ond o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Ond nid yna'n tystiolaeth ni, ac efallai i rywun sydd yn gwrando, eu bod nhw'n mynd trwy'r profiad yma, yn gallu gweld, nhw ddim yn gallu gwneud dim, maen nhw'n dlawd, maen nhw'n frwnt, maen nhw'n eog. Dyna beth mae pob Cristion yn tystio i'r ffaith. Ein bod ni wedi gweld, a ni dal yn ei weld, ein bod ni'n eog, wedi torri cyfraith Dduw, ond ni'n galw am drigaredd. Rwy'n addef nad oes gennyf trwy mywyd hyd fy medd, ond o hyd ond gweiddi pechais. Nid wyf yn heiddi hedd. Chi'n meddwl does dim un Cristion yn dweud bod nhw'n heiddi hedd. Maen nhw wedi gweld ei heiddiant, ond dyma yw trigaredd. Trigaredd yw cariad, trigaredd yw teg at y rhai sydd ddim yn ei heiddi fe. Os ydyn ni'n ei heiddi fe, dydyn ni ddim yn ei alw yn trigaredd. Mae Dduw yn dangos trigaredd i ni. Os ych chi'n teimlo ac yn mynd trwy'r profiad yma nawr, yna dyma'r cysur. Dyma be mae pob Cristion wedi brofi. Os oes yna rhywun rhywle, falle rhywun sydd wedi cael ei fagu ar aelwyd Cristnogol, rhywun sydd ddim wedi cael ei fagu ar aelwyd Cristnogol, ac o'r diwedd wedi gweld ei pechod, ac yn dyheu am drigaredd. Wel, y cam cyntaf, nid wyf yn heiddi hedd. Wel, yn olaf, y bennill olaf, y drydydd bennill, mi glywais gynt fod Iesu. Chymod pan o'n i'n darllen y bennill yma?
O'n i'n meddwl am rhai efallai, rhai o'n hanwylid ni, rhai aelodau o'n teuluoedd ni efallai, sydd wedi hen droi cefn ar air Dduw. Neu efallai bod yna rhywun sydd wedi cyrraedd i canol oed, neu efallai wedi mynd yn hen ei hoedran, ond yn gallu cofio ei magwraeth. Falle nawr bellach yn 80, yn 90, ar rhywsut oherwydd yr amgylchiadau yn gwrando ar darllediad byr yma. Ac yn gallu cofio. Ac falle bod y pechod wedi dechrau pigo'r cydwybod ac falle'r euogrwydd yn dod. Ac nawr falle trwy ras Duw o'r diwedd chi wedi gweld eich pechod. A chi gallu dweud fel yr ymenydd, mi glywais gynt fod Iesu, bod chi'n cofio'r adeg fel plentyn i mam neu dad i ddarllen y gweddio gyda chi. Ac yn dweud am yr Efengyl, a chi wedi cael y cyfle. Ond wedi hen droi cefn, blynyddoedd wedi mynd bellach. Ond nawr ych chi'n teimlo'r euogrwydd. Mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Efallai bod chi'n meddwl, dwi wedi bod rhy bell. Ges i gymaint o gyfle, ges i fy magu ar eilwyd lle roedd yr Efengyl yn cael ei chyhoeddi. O'n i'n mynd i gapel efallai, ac fe glywes i'r Efengyl sil ar ôl sil, yn yr ysgol sil, yn y cwr pobl ifanc, yn y gwersylloedd efallai wedi clywed yr Efengyl. Ffrindiau yn Gristnogion, ond fe wnaethoch chi droi cefn. A falle bod chi'n teimlo pa obes sydd i fi. A falle bydde Satan yn dweud, does dim gobes, dim trigaredd i rwy'n fel ti. Dim trigaredd i rwy'n fel chi, gan bod chi wedi troi cefn gymaint o flynyddoedd ar yr Efengyl. Ond nid dyna be mae Beibl yn ei ddweud. Mae Satan yn mynd i ddweud, oeddech chi yn rhy bechadurus. Tu hwnt i fydde. Ond nid dyna beth yw'r emynydd yn dweud. Nid dyna beth mae gair Duw yn ei ddweud. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod felly nawr, yn derbyn publicanod y sylwch a phechaduriaid mawr. Mae'r gair mawr yn bwysig. Mae'n derbyn pechaduriaid gafodd ei magu ar eilwydydd Cristnogol a wrthododd yr Efengyl. Ond efallai blynyddoedd yn ddiweddarach yn dod o dan argyhoeddiad mawr o bechod. Ac yn gweld ei hangen, ac yn gweld ei dyheuad, ac yn dyheu am faddeuant ac am drigaredd. Os felly dyma falle fydd eich gweddi chi, a dyma fydd eich cri chi. Dyma beth oedd ein cri ni wrth ddod i gredu. A falle dyma beth i chi'n profi. A dyma beth i ni'n dyheu. Gwrandewch, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. A chi'n gwybod beth? Wrth alw ar yr arglwydd Iesu i'ch derbyn chi. Wrth alw ar yr arglwydd Iesu Grist i'ch maddau chi. Faddau'ch holl anwiredd, heb gofio'r un camwedd mwy. A ddewyd yng ngair Duw, dyw e ddim yn troi neb i ffwrdd. Mae yn dduw o drigaredd, ac hyd yn oed os blynyddoedd wedi mynd o wrthod, mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch am drigaredd, am dy drigaredd di, am dy gariad, am faddeuant pechodau. I ni yn diolch i ti bod maddeuant i'r sawl sydd yn dod ac yn ceisio'r arglwydd Iesu Grist ac yn troi o'i pechod. I ni'n gofyn i ti rhoid yr hodd y ffydd i alluogi'r sawl sydd yn dyheu am faddeuant i dderbyn o'th drigaredd. Te'r gweithio yn ein plith yn y dyddiau dyrys yma. I ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.